Tsawra hkungga ai nu wa hpung sha ni hte yawng hte Lagaza online mungga hte kalang mi bai hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte yawng jawm hkam la na, Karai Kasang a mungga ga baw gaw, Karai Kasang kaw na kaba la ai shaman chyeju ngu ai ga baw re. 1 Petru daw kaji 1 kaw na 9 du hkra rawng ai hpe e, ndai kaw rawng ai lam hpe e, jawm n-gun la sa wa ga. Ndai Petru a shagun dat ai laika langai gaw, Hkristan ni zingri zingrat hkrum nna, tinang a mare kahtawng hpe tawn kau da let, bra ayai hkawm mat wa ten hta e, kasa Petru n-gun jaw dat ai shagun laika rai nga ai. Ndai kaw e 1 kaw na 2 du hkra gaw, kaning re ahkying aten hta rai timung, kamsham ai ni gaw Karai Kasang a chye chyang ai nyan hte lata la hkrum sai ni re. Karai Kasang a chyoi pra wenyi hte shachyoi shapra da sai ni re. Kamsham sai ni gaw madat mara ai kashu kasha ni re. Yesu a asai hte lapri ai kashin kamun ai chyeju hkam la sai ni re, nga na kasa Petru gaw shawng ningpawt e n-gun jaw da hku re. 3 kaw na 9 du hkra yu shaloi, anhte lam masum hpe mu na ga ai. Langai gaw, ahkrung nga ai myit mada shara hte seng ai chyeju hpe anhte hkam la ai lam re. Kamsham ai ni yawng gaw hkrung nga ai myit mada shara hte seng ai chyeju hpe hkam la ai ni rai ga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa Karai Kasang gaw a nga u ga, si mat ai ni kaw na Yesu Hkristu a bai hkrung rawt wa ai marang e ahkrung nga ai myit mada shara hte, ahkrung nga ai myit mada shara ngu ai living hope ngu ai hpe hkam la sai ni re. Dai majaw, kaning re masa ahkying aten hta mi asak hkrung ai rai timung, kamsham ai ni yawng gaw hkrung ai myit mada shara lu ai ni rai shajang ga ai. Anhte ga malai nga ai e, na a prat hpe e, shawng lam hpe e, myit machyi ai lam ni hte hkum gaw gap, myit mada lam hte gaw gap u, nga hkrang shapraw u, nga ga malai nga ai. Ngu jang, kaning re ahkying aten hta rai timung, mai kaja lam hpe myit mada u, galoi mung hkyen lajang nga u, ngu ai, anhte shinggyim ga malai nga hku re. Dai majaw, ndai ahkrung nga ai myit mada shara gaw da, Yesu Hkristu a marang e sha re ai. Yesu Hkristu anhte hpe bai shangai la ai, hkrum ai marang e sha, dai ni anhte hkrung nga ai myit mada shara lu ai ni rai ga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Roma ni kaw shagun dat ai laika 8 kaji 1 hta, anhte gaw wenyi hte hkrung nga ai ni rai ga ai. Karai Kasang a wenyi rawng ai ni rai ga ai. Karai Kasang a wenyi nan anhte hpe jahkrung da ai, nga na ka da ai. Dai hta kaga, si mai ni kaw na Yesu bai hkrung sharawt la ai wa wenyi gaw anhte hta e rawng nga yang gaw, anhte kamsham ai ni yawng hta Karai Kasang a wenyi gaw rawng nga ai. Nanhte si chye ai hkumhkrang hpe mung jahkrung ya na marin dai. Dai majaw, anhte a myit mada lam gaw galoi mung hkrung ai myit mada shara lu ai chyeju hpe hkam la ai ni re ngu hpe anhte adum nga ga. Lahkawng gaw kaji 4 hta rawng ai i, anhte gaw kamsham ai ni gaw sali wunli hkam la ai, sali wunli hte seng ai chyeju hpe hkam la ai ni rai ga ai. Ndai sali wunli gaw da, n run n hten ai, awu asin n re ai, n wai mat ai sali wunli hpe hkam la na matu, shi a galu kaba ai chyeju majaw shi anhte hpe bai shangai mi ai. Ndai sali wunli gaw da, hpang jahtum na nhtoi e dan pru na re. Ye, galoi mung grin ai sali wunli, n run ai, n hten ai, awu asin n re ai, ndai chyeju ni gaw hpang jahtum na nhtoi hta e dan pru na re. Anhte ga shaka dingsa hta gaw, sali wunli hpe e anhte mu mada ai arung arai ni hpe law malawng tsun ai. Abraham a sali wunli, ja sutgan yam nga i, anhte hkawhkam Dawi ni, kaga Mawshe ni ngut jang, Yaku ni, Isak ni a wunli, wungau ngu tsun ai shaloi e, anhte mu mada ai arung arai re ai. Rai timung, hkawhkam Dawi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw shi a sali wunli re ai da, Shakawn Kungdawn 16 lang na Shakawn Kungdawn 5 hte 6 hta, Yehowa gaw nye a sali wunli hte lusha gawm na gambum rai nga ai. Nang nye a sali kamhtaw hpe sin nga ndai. Dai ni anhte lu ga ginwang na hpung sha nkau mi, tinang a dum nta sali wunli yawng hpe tawn kau rai na, chyam bra hkawm mat ai ni rai ga ai. Rai timung, anhte hta e Yehowa ngu ai sali wunli anhte lu ga ai re. Dawi zawn du wa na ten hta, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tawn da ya sali wunli hpe anhte galoi mung a manoi let, myit mada nga ga, ngu nna i, nambat lahkawng hku na gaw, sali wunli hte seng ai, n hten n run ai, n mat ai hpe e kamsham ai kashu kasha ni yawng a matu Karai Kasang gaw tawn da ya sali wunli anhte hkam la lu ga ai re. Nambat masum gaw, kamsham ai akyu hpe hkam la lu ai ni re. Dai ni makam masham ngu gaw, majoi mi n rai mat ai. Tinang a makam masham, tinang Yesu Hkristu hpe kam ai, Karai Kasang hpe kam ai makam masham gaw, anhte akyu hkam la ai lam nga ai re. Kaji 9 hta myit masin hpe hkye hkrang la lu ai ngu ai kamsham ai a akyu hpe hkam la na manu ai. Kamsham ai akyu ngu hpe hkam la na re. Karai Kasang gaw da anhte a ja dazik ni, anhte a degree ni, anhte a lu da diploma ni hpe nau n yu ai da, shi hpa baw yu a ta nga, shi a majaw anhte ningma, anhte prat hta ningma gade ram kap ai, makam masham ningma gade ram kaba ai, Yesu a majaw gade ram anhte machyi hkrum sai, ngu ai hpe yu ai. Ya, ndai shata hta gaw, anhte sara kaba Yuda dan Myen mungdan de du sa wa shata rai nga, shi hpe yu ai shaloi, shi a ningma grai sawng ai, grai kaba ai, ndai zawn re ningma e hpe Karai Kasang gaw yu ai. Rai timung, ndai zawn re makam masham gaw ndai hku majoi mi n re ai. Makam masham ngu gaw anhte kata na masha hpe galoi mung n-gun ja shangun ai lam re ai, nga na tsun ai. Dai majaw, kaji 7 hta bai shi bai tsun ai gaw, ya jahkring jahkra re gunglau amyu myu hte nanhte yawn hkyen hkrum nga mat timung, dai hkye hkrang la ai lam a gawp e nanhte grai kabu gara lu myit dai. Dai Yesu nan nanhte n mu yu timung, tsawra nga myit dai. Shi hpe grai n mada mu mu timung, shi hpe kamsham ai a gawp e ndang tsun hkra, dan hkung galu kaba ai hte nanhte kabu gara nga myit dai rai nna, jahkring jahkra agung alau mayak ngu ai gaw, jahkring jahkra sha re ai. Dai ni anhte hkumhkrang machyi ai, myit machyi ai, hkumhkrang ana lu ai, myit ana lu ai, myit n pyaw ai, yawn ai, myit kaji ai, myit daw ai, myit tsang ai, n byin shi ai hpe anhte myit tau myit na myit tsang ai, ndai zawn re agung alau gaw jahkring jahkra sha re ai. Dai majaw nanhte a jet ai makam masham hpe chyam yu ai lam she re ai da, kaji 6 hta. Nanhte a jet ai makam masham myit gaw wan hta e chyam yu ai hkrum nhtawm, hten mat chye ai aja hta grau hpu ai rai nga ai. Jahkring jahkra re makam masham ngu ai gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe jet ai n jet ai ngu ai hpe chyam yu ai i, kalang lang anhte makam masham hpe chyam ai shaloi, anhte a mai kaja lam ni pru wa ai, anhte kata na masha n-gun ja wa ai, anhte a sak hkrung lam san seng wa ai. Ndai gaw, dai ni anhte makam masham lam a akyu re. Shinggyim masha ni hta grai yak ai lam gaw, tinang hkum tinang gasat ai lam re ai da, tinang hkum tinang dang na matu grai yak ai, grai yak ai majan mung dai re ai. Rim kalang lang gaw da, ning re mayak agung alau ni Karai Kasang gaw shaman chyeju hpe ndai zawn re jahkring jahkra na mayak agung alau tsin-yam ni hte kayawp da ai re da. Rai timung, ndai tsin-yam ni hpe tinang hpaw dat ai shaloi kata kaw e grai manu dan ai shaman chyeju hpe Karai Kasang bang da ya ai ngu hpe anhte chye lu hku re. Dai majaw, dai ni tsawra ai anhte hpung masha ni, lu ga ginwang na hpung masha ni, ndai Petru a shagun dat ai laika daw kaba 1, 1 kaw na 9 hta, anhte myit yu na lam gaw, anhte gaw grai kaba ai chyeju hpe hkam la ai ni rai shajang nga ga ai. Anhte ndai ahkrung nga ai myit mada shara lu ai ni anhte rai ga ai. N hten n run ai sali wunli hkam la ai chyeju i, chyeju hpe hkam la ai ni anhte rai ga ai. Kamsham ai akyu ngu ai hpe anhte hkam la na ni rai ga ai, ngu nna ndai mungga hte myit n-gun la let shawng lam hte matut tinang a sak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu yawng hpe n-gun jaw dat ai hku re, grai chyeju kaba sai.